panèka ta'at ka Allah, tha'atul walidi, dhinèng ta'at ka rèng towa. Baik rèng towa lakè' otabâna rèng towa binè'. Wa ma'siyatullahi, bân panèka amaksiat ka Allah, ma'siyatul walidi, dhinèng amaksiat dâ' ka rèng towa. Rawah, ariwayataghi hu dâ' ka hadzal hadits, At-Tabaraniyu, pasèra Imam At-Tabarani. Jadi, dari hadis ini, kita itu wajib taat dâ' ka parèntana duwâ' rèng towa. Baik itu rèng towa lakè' otabâna rèng towa binè'. Baik itu rèng towa lakè' otabâna rèng towa binè', selama sesuatu itu tidak bertentangan kalabân syariat. Jadi selama sesuatu tersebut tidak bertentangan dengan syariat. Karena è dissa' bâdâ dhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La ta'ata li ma'siyatil khaliq." Tadâ' kata'adhân panèka sè wâjibhâ è dhâlem amaksiat ka Allah sè nyèpta'aghi. La ta'ata li ma'siyatil khaliq. Ketika seorang anak, sèngko' moso bâ'na, toro' oca' dâ' ka duwâ' rèng towana dalam hal apapun, kecuali è dhâlem masalah ghellâ' amaksiat dâ' ka Allah. Selama tidak bertentangan dengan syariat, apapun keinginan rèng towa, kita itu harus toro' oca'. Atè. Bâ'na moso rèng towana èparènta kaangghuy mondhuk, maka kodhu toro' oca'. Mon toro' oca' dâ' ka rèng towa, berarti kita itu juga dikatakan toro' oca' dâ' ka Allah. Jadi, orang itu, ukuran seseorang, salah satu ukuran seseorang dikatakan taat dâ' ka Allah ketika taat dâ' ka duwâ' rèng towana. Ngatè? Jadi, ukuran seseorang itu dikatakan taat dâ' ka Allah ketika taat dâ' ka duwâ' rèng towa. Maknanya bâ'na satèya kan èparènta kaangghuy mondhuk sè rèng towana. Maka berarti bâ'na ra taat dâ' ka rèng towa, sama juga taat dâ' ka Allah. Karena otomatis, karena mondhuk rèya adalah termasuk perkara sè bhâghus, perkara yang azim. Makanya sekali lagi, kaènga'è, patoro' oca' dâ' ka rèng towa. Rèng towa rèya bâdâ tello'. Rèng towa bâdâ tello'. Pertama, alladzi waladaka. Seseorang yang melahirkanmu dâ' ka dunia. Sapa? Rèng towa duwâ', rèng towa kandung. Ngatè? Ara pertama. Nomor dua, alladzi zawwaja ibnatahu, yaitu seseorang yang mengawinkan putrinya dâ' ka bâ'na. Mattowa. Mattowana bâ'na. Alladzi, apa, allamaka. Itu orang yang mengajarimu. Atau dalam kata lain, ghuruna bâ'na. Wa huwa afdaluhum. Sè ghuru rèya palèng afdhal-afdhalla sè dâri tatello'. Artinya, tiga sosok orang ini kita itu punya kewajiban untuk taat kepada mereka. Pertama, rèng towa. Rèng towa kandung. Nomor dua, mattowa. Tao mattowa? Mattowa. Lakè' otabâna binè'. Nomor tello', ghuruna sèngko' moso bâ'na. Dâri sè tatello' rèya sè palèng afdhal dimma? Yaitu ghuru. Kenapa? Ma' bisa. Ma' ghuru sè palèng afdhal katèmbhâng sè rèng towa kandung. Iyâ, karena ghuru rèya bukan hanya, apa, mengguru rèya tugassa adidik atè sèngko' moso bâ'na kabbhi, batin kita. Mon rèng towa, mon rèng towa rèya adidik bhâdhânna sèngko' moso bâ'na. Sè matombu, sè arabât dâri ghi' kènè' sampè' rajâ sapa? Rèng towa, èberri' nafkah dan semacamnya. Tapè ghuru, yaitu yang mendidik hati kita. Sèngkèna abâ' andi' èlmo. Andi' èlmo. Dhâddhi rèya. Dhâddhi ketika taat ka sè katello', taat ka rèng towa, taat ka apa? Mattowa, taat ka ghuru, maka berarti kita itu dikatakan taat ka Allah. Toro' oca' dâ' ka Allah. Sabâligghâ, "Wa ma'siyatullahi ma'siyatul walid." Ana', seorang anak ketika ta' toro' oca' dâ' ka rèng towana, dârâka dâ' ka rèng towana, malah apa? Amosoè dâ' ka rèng towana, malah naudzubillah, naudzubillah, misalnya matè'è rèng towana. Maka itu adalah berbuat maksiat dâ' ka Allah. Orang dikatakan bermaksiat kepada Allah, tandhâna ghellâ' apa? Selalu dârâka, selalu ta' toro' oca' dâ' ka rèng towa. Termasuk rèng towa ghellâ' sapa ghellâ'? Tello'an, iyâ. Bapa', ibu kandung, mattowa, lakè', binè', kemudian ghuru. Mon bâdâ orèng ana' ta' toro' oca' dâ' sè katello', berarti jârèya ta' toro' oca' dâ' ka Allah, amaksiat dâ' ka Allah. Bahkan ketika rèng towana misalnya nyoro ka sèngko' moso bâ'na, tellak binèna bâ'na. Maka wajib ètellak. Tapi dengan catatan karena li amri dini. Li amri diniha. Karena urusan agamana. Kalau menurut agama, seperti yang dilakukan siapa? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah marènta pottrana Abdullah bin Umar kaangghuy nellak binèna. Nyabis dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tang abi ka'dinto marènta dân kaulâ kaangghuy nellak tang binè." Apa dhâbuna Rasulullah? Apa è dâlem dhâbuna Rasulullah apa? "Thalliqha." Tellak jârèya binèna bâ'na. Kaangghuy nyoprè ridhona Sayyidina Umar, bapa'na bâ'na. Bahkan dalam urusan rèya, saking pentingnya taat dâ' ka rèng towa. Dalam urusan keluarga, mon bâdâ bapa' marènta ana'na tellak binèna bâ'na, maka dhâbuna Rasulullah, "Thalliqha," tellak jârèya. Tapi dengan catatan, ya, dengan catatan alasannya itu adalah karena ghellâ' agamana. Bukan karena apa, bukan karena ada kebencian di balik itu, enggak. Tapi memang murni nellak ghellâ' ta' sennengnga bapa'na gara-gara agamana. Mon marènta kaangghuy nellak, maka tellak, dhâbuna Rasulullah. Cuma sebagian ulama mengatakan ta' wajib kita itu toro' oca' dâ' ka rèng towa è dâlem masalah nellak binè. Arapa polana? Karena bapak-bapak atau ayah-ayah kita di zaman sekarang ini itu tidak seperti Sayyidina Umar. pengetahuannya, rasa tako'na dâ' ka Allah, dari segi keilmuanna, tendensinya apa, tidak seperti Sayyidina Umar, alasannya apa, tidak seperti Sayyidina Umar. Maka sèngkana sampè' bâdâ carèta è dhiyâ. Bâdâ Imam Ahmad. Imam Ahmad pernah ècabisi maso sèttong orèng lakè'. "Wahai Imam Ahmad, tang rèng seppo lakè' ka'dinto marènta bhâdhân kaulâ kaangghuy nellak tang binè." Apa jawabbhâ Imam Ahmad bin Hambal? Beliau mengatakan, "La tutalliqha." Jhâ' tellak. Tekka' sè marènta ghellâ' sapa? Bapa'na. Oh, takerjhât sè atanya ghellâ'. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Umar marènta pottrana Abdullah bin Umar kaangghuy nellak binèna èpakon tellak sareng Rasulullah? Apa jawabbhâ Imam Ahmad bin Hambal? Qala, "Hatta yakuna abuka mithla Umar." Sampè'a bapa'na bâ'na rèya andi' sifat padâna Sayyidina Umar. Sapa è zaman satèya sè andi' sifat padâna Sayyidina Umar? Artinya, Sayyidina Umar rowa ketika melihat marènta pottrana Abdullah kaangghuy nellak binèna, itu karena li amri diniha, karena urusan agamana. Tapi satèya bânnya' alasan-alasan lain, faktor-faktor lain. Bukan karena agamanya, mungkin karena bâdâ akhlak sè jhubâ' atau bârâmma karena ta' pernah alako dan semacamnya. Akhirnya timbul hikit, è atèna bapa'na, "Ayo tellak fi rijira." Nah, tak bisa. Jadi, jangan disamakan kita itu dengan Sayyidina Umar yang marènta pottrana kaangghuy nellak binèna, moso Rasulullah èpakon tellak. Jadi, para ulama dari hadis ini berbeda pendapat. Ada yang mengatakan wajib, ya, wajib taat dâ' ka rèng towa untuk menceraikan istrinya. Bâdâ polè tidak wajib taat dâ' ka duwâ' rèng towa kaangghuy menceraikan istrinya, karena ghellâ' dhâbuna Imam Ahmad bin Hambal, sampè'a tang rèng towa atau bapa'na bâ'na rèya padâ sifatta moso Sayyidina Umar. Nah, dhâddhi abâli polè ghellâ'. Ukuran, salah satu ukuran seseorang itu dikatakan amaksiat dâ' ka Allah, durhaka dâ' ka Allah, yaitu ketika ta' taat, ta' toro' oca' dâ' ka rèng towana. Tè-ngatè. Mon bâ'na moso engko' ta' toro' oca' dâ' ka rèng towa, berarti kita itu bermaksiat dâ' ka Allah. Paham? Terros, qala, ampon adhâbu pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka dhâbu ta'amul itsnaini, dhinèng dhâ'ârân kaangghuy rèng kaduwâ, dhinèng dhâ'ârân kaangghuy rèng kaduwâ, kafis salasati, panèka nyokobhi dâ' ka orèng katello. Wa ta'amus salasati, bân dhing dhâ'ârân orèng katello, kafil arba'ati, panèka nyokobhi dâ' ka orèng kaempa'. Rawah, ariwayataghi hu dâ' ka hadzal hadis, Al-Bukhariyu, pasèra Imam Bukhari. Wa Muslimun, bân Imam Muslim. An Abi Hurairah, dhâri Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nah. Dhâddhi, dhâbuna Rasulullah, makanan yang zahirnya, èdingngaghi ra, penting, penting. Kaangghuy abâ' rè apa? Tao cara menyikapi makanan kita. Karena dhâ'ârân nèka parlo. Suatu nikmat yang mana nikmat tersebut, kalau sudah diangkat oleh Allah dari sèttong keluarga, maka malarat sè abelliyâ polè. Sèngkana kodhu èarghâi nikmat ghellâ'. Di antara nikmat makanan, dhâ'ârân, termasuk nasè'. Nah, sopajâ makanan kita, nasi kita, itu menjadi nasi yang barokah. Maka è dissa' dianjurkan, disunahkan memperbanyak tanang. Artinya disunahkan mon ngakan akompol, jhâ' bi'-kadhibi'. Dan ini di zaman satèya rèya sè bânnya' barokah èangka' sareng Allah. Gara-gara apa? Gara-gara ghellâ' ta' endâ' adhâ'âr areng-bhâreng è dâlem sèttong talam. Bi'-kadhibi'. Makana è dâlem sèttong compo' ra, bâ, bânnya' tokaran, karena barokah èangka'. Adhâ'âr bi'-kadhibi'. Dâteng dâri sabâ ngala' dhibi'. "Wa, makala, Pa', bâdâ è dâpor la," ca'na binèna. "Wa, rice cooker bukka' la, èmassa'aghi ma' sengko'." Ngala' dhibi', ngakan dhibi'. Sè binè', "Engko' la marè ghellâ' la, lapar engko'." Nah, padahal rè apa? Mengundang dicabutnya barokah. Kenapa? Karena keberkahan itu ada ketika kita makan bersama. Iya, ketika kita makan bersama. Walaupun sedikit, misalnya kakanan ghellâ' satalam, dohirnya cokop untuk orèng kaduwâ. Ya, duwâ'ân. Maka disunahkan ngala' tong orèng. Maka barokah bhâkal cokop orèng katello'. Begitu juga seterusnya, satalam misalnya, èberri'i apa? Tanèngan berapa? Tello'an kan ya? Tello'an. Maka bâ'na ajhâk kancana maso', barokah rèya. Cokop, ta' kèra apa? Ta' kèra lapar. Arapa polana? Ghellâ' keberkahan berkumpul makan. Engko' makana berusaha menjaga tradisi makan ghellâ' kalabân talam è pondhuk. Ma'lè berkat, ma'lè barokah. Terutama dhâggi' mon bisa, sapa nyamana? Khalil, marè la ya. Koordinir bârâmma. Untuk MBG, MBG-na dhâggi' insyaallah arè Senin ca'na, tanggal 10. Senin 10. Makan gratis, rowa. Makan bergizi gratis, rowa. Maka dhâggi' kan ollè tong-sèttong. Dhâggi'ân mon bisa akompol, makan bersama. Jhâ' kan bi'-kadhibi', ta' berkat. Sakonè', dhâggi'ân sakonè', nasè'na sakonè'. Nah, mengka ifrol ma ifrol la. Mungkin korang. Tapi mon akompol musungannya ifrol cokop. Jhâ' mangan kadhibi' sakonè' pèra' sadhiyâ nèya. Nasè'na rowa, jhuko'na pèra' tahu apa. Tapi mon akompol cokop makennyang ghi'. Makana ghellâ' jhâ' ngakan bâng-sèbâng. Dhâddhi dhâggi' teknissa bârâmma ghâllu, jhâlânè ghâllu, mellè la bâddhâ ya. Mellè la. Hah? Mellè, ta' arè Senin rèya molaè. Ya, mon kèra-kèra lang-èlanga bâ'na khususan lakè'an mellè rowa fi sè apa? Dhâ-bâddhâ rowa, sè plastik rowa. Mon sè bhindhâri kan bisa la, ta' kèra èlang mon bhindhâri. Mon bhindhâri rèya sè malar jâgâ'ânna. Bâdâ, mon kaonjhângan ollè kotak rowa plastik. Jârèya sè bâdâ totobbhâ, jârèya marè mellè modâ bârâmpa palèng. Bârâmpa dân? Ghellâ' toples bârâmpa, 5.000. È dissa' bâdâ mungkin, bâdâ totobbhâ. Mellè jârèya, mon èlang mellè. Dhâddhi, koperasi mon bisa nyadhiyâ'aghi khusus sèra, tako' èlang, ma'lè mellè. Tako' èlang. Mon bâ'na bisa parèmpen, mellè sè bhâghus. Sè bâdâ tempat nasè'na, bâdâ jhuko'na, bâdâ sèndo'na, bâdâ na'-kana' TK, wah. Lambâ' engko' asakola TK, èghibâ'aghi bâdâ nasè', bâdâ jhuko' ètotop. Pas bâdâ ènomanna, bâdâ seddotanna, lah. Apa dhâddhi TK kabbhi dhâggi' rè. TK kabbhi. Dhâddhi, ketika menerima dhâggi'ân sabâ' ka temmaddhâ, kakan dhâggi' è pondhuk, ngala' talam papolo. Apa maksudda? Ma'lè berkat. Arèya sè maksod, "Tha'amul itsnain kafi tsalatsa, wa tha'amul tsalatsa kafil arba'ah. Arapa dia dikatakan dia? Wa yu'khadhu minal hadits annal kifayah tansya'u an barakatil ijtima'. Dari hadis ini diambil bahwasanya tercukupnya makanan sè duwâ' cokop kaangghuy orèng katello', sè orèng katello' kaangghuy cokop orèng kaempa', itu karena apa? Barokana ngakan abhâreng. Ngartè? Ngakan abhâreng ghârowa sè barokah, sè lebur rèya. Saporana, mon satèya mon bânnya'an ta' kadhi lambâ' pondhuk rèya sè bânnya' kos. Ngkos rèya nyambi pèrèng, èngallaghi bârâmpa jhâ. Ngakan dhibi' sapèrèng-pèrèng. Malah ta' kadhi padâna bâ'na rèya, kecuali memang pondhuk-pondhuk sè betul-betul salaf. Ya, yang menjalankan sunnah seperti itu, sunnah hukumma, ya. Mon lambâ', mon santrè lambâ', pastè abhâreng ngakanna, kelompok-kelompok amassa' abhâreng. Hah? Dhâddhi ra. Terros, wa annal jam'a kullama katsurat izdadatil barakah. Bân saongghuna akompolla orèng kaangghuy ngakan è dâlem sèttong tempat, itu akan tamba-tamba barokahna. Semakin bânnya' tamba barokah. Mangkana mon bâdâ kancana bâ'na èkèrèm, iyâ. Èkèrèm nasè' mon arè Jum'at, kan èkèrèm, iyâ. Nasè', ajhâk kancana. Ma'lè barokah. Jhâ' kakan dhibi'. Terutama misalnya sè ta' èkèrèm, ayo, sè dâri polo-polo ra ta' èkèrèm, ajhâk, ayo ngakan. Barokah. Apa sè maksud barokah? Barokah itu pertama, ya, sakonè' tapi cokop. Nomor dua, mon barokah makanan itu minimal meminimal apa? Panyakè'. Jadi makanan sehat. Kalau makanan sehat, maka makanan barokah akan menyehatkan. Mon ta' berkat, oh ya, ta' sehat ka abâ'. Nah, tè. Terros, wa fihi istihbabul ijtima' ala ta'am. Dalam hadis ini, diambil dari sini, Faiz. Diambil dari sini bahwasanya disunnahkan mon ngakan abhâreng. Hukumma sunnah. Bâ'na rèya berarti satèya mon ngakan è pondhuk, abhâreng nyamana alako sunnah. Mon sunnah ollè ghânjhârân. Sè la kennyang ghi' ollè ghânjhârân. Karna alakonè sunnah. Wa alla ya'kulal mar'u wahda. Ya. Dan juga disunahkan seorang itu tidak makan sendirian. Enta' kalèro engko' enga' Nabi Ibrahim rèya ketika adhâ'ârâ nyarè kanca sampè' ajhâlân apeddhel. Tandhâ ta' kasokan adhâ'ârâ dhibi', nyarè kanca sampè' berapa kilo, bro. Tojjhuwânna nyarè apa? Kanca kaangghuy èajhâk abhâreng ngakan. Iyâ. Terros. Jadi ya, di antara fadilah hadis. Maka sekali lagi, nasè' makanan kita itu rajhekkè. Molja'aghi. Kan banyak saudara-saudara kita yang tidak mendapatkan nikmat tersebut. Bâ'na nyaman karè ngakan. Nah, jhâ' weng-buweng, ya. Nasè' jhâ' weng-buweng. Ambillah secukupnya. Kaènga'è kancana, mon sè kancana, bâdâ kancana sakè', bâdâ UKS, olok. Mon tèdung ghi' ta' endâ' ngakan, berri'i. Dhâddhi, apa, palaèn, ngono. Arèya bentuk nyamana bentuk at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Qala, ampon adhâbu pasèra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâ' ka dhâbu adân lai. Hah? Iyâ. Talibul ilmi, dhinèng orèng sè nyoprè èlmo, talibur rahmati, panèka orèng sè nyoprè rahmat. Talibul ilmi, dhinèng orèng sè nyoprè èlmo, ruknul Islami, panèka rukunna Islam. Wa yu'ta, bân èparèngè pasèra thalibul ilmi, ajrahu, dâ' ka ghânjhârânna thalibul ilmi, ma'an nabiyyina, abhâreng bânnya'-bânnya' nabi. Rawah, ariwayattaghi hu dâ' ka hadzal hadis, Ad-Dailamiyyu, pasèra Imam Ad-Dailami, an Anasin, dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Orèng sè nyarè èlmo. Sèghi, setiap Al-Qur'an, setiap hadis sè ajhellassaghi tentang èlmo sè èmaksod èlmo syarè'at beserta alat-alatnya. Èlmo syarè'at, Al-Qur'an, hadis, beserta alat-alat, èlmo alat-alat yang untuk memahami Qur'an maso hadis. Di antaranya apa? Èlmo nahu, èlmo sorof, èlmo balaghah, kemudian èlmo tajwid, semuanya. Pokoknya yang ada kaitannya kalabân Al-Qur'an maso hadis, jârèya nyamana èlmo syarè'at. Orèng sè nyoprè èlmo syarè'at, maka hakikatnya dia itu nyoprè rahmat Allah. Nyoprè kabellasânna Allah. Bâ'na rè satèya, bâ'na rè satèya apa? Nyoprè rahmatta Allah. Mon è bâktona nyarè èlmo, kemudian kita mendapatkan satu rahmat saja dari Allah, maka kita tidak akan menjadi orang yang celaka selamanya. Mè' pola è bâktona satèya, toju' è dhiyâ satèya bâ'na ollè rahmat. Kèng sèngko' moso bâ'na ta' tao. Makana selalu terros setiap bâdâ èlmo, èlmo, èlmo hadiri, ngajhi, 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 ngajhi. Mè' pola è dâlem sèttong kesempatan kita bisa meraih rahmat Allah ghellâ'. Kalau sudah bisa meraih rahmat Allah, maka kita tidak akan celaka selamanya. Ta' celaka, maksudnya bârâmma? Maso' jauh dari apoy, rèya sè èmaksod thalibul ilmi, thalibur rahmah. Thalibul ilmi ruknul Islam. Jadi, nyarè èlmo rèya termasuk apa? Bagian dari rukun dari agama Islam. Kenapa? Karena dengan èlmo, agama Islam bisa kuat. Mon agama Islam, mon pemeluk agama Islam sudah mulai menjauh dari èlmo agama, maka bhâkal runtuh agama Islam rèya. Ngartè? Makana sèngko' moso bâ'na berarti apa? Termasuk orèng sè jihad kaangghuy terros ajâgâ dâ' ka agama lèbât nyarè èlmo syarè'at. Bârâmma ghânjhârânna? Ghânjhârânna bâ'na rèya ketika nyarè èlmo sama dengan ghânjhârânna para nabi. Kenapa? Karena orang yang mencari ilmu adalah pewaris nabi. Maka ghânjhârânna padâ. Karena ghânjhârânna rajâ padâ nabi, ujiannya juga besar. Hah? Penghalangnya juga besar. Malarat. Pas èpanengnga moso sètan. Sètan rèya ta' senneng nangalè bâ'na nyarè èlmo. Kenapa? Ghânjhârânna rajâ. Sèngkana berusaha bârâmma setiap detik, setiap bâkto, setiap bulân, bârâmma carana bâ'na apa? Ambu dâri nyarè èlmo. Karena ghellâ' nyarè èlmo sesuatu yang agung, yang pahalanya besar, sèngkana sètanna kèya berrâ' kèya dhâggi'ân. Makana pabânnya' nyo'on lembu' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan lewat ghellâ' Ya Latif. Baca Ya Latif, wah. 129. Rawah Ad-Dailamiyyu an Anasin, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallah. Astaghfiruka wa atubu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.